Rang loi di na, mai lu ze, bai dau da. Nang kampui ne, nang kampui ne, nang su hung ze, nang pi hui e dibe ze, aize, tang kehungbe, tang kibe tang ze de lei, de lei, de lei. Nang ne, nang kampui pi, nang kampui pi hui e dibe ze, nang lei ze tâ ibe tew de lei, be ze. Jisu Khrista ne rangbe, nang Khrista kuak pung de lei. Tâ ibe tew de lei, kacheube ze, nang gua de lei. Anui Rapeu Jisu Khrista ne, keneime duikang, keneime duikang du, aigum ze, tâ ibe tew ze, kekat du ngua ze, kekat hangge, kekat du seba tew ze, ngua ze bam lau, ze ra lu, Jisu Khrista ne rangbe, pung ze, ai ze, mai nui, aige, tâ ibe, kekat hangge tew aibe, namai runne mak ge, wang daibe ke lei ze anui, kekat hangge tâ ibe tew si bam ra, anui ne mak se la lei. Anui, kiangna keneime duikang â ne. Anui kekat pi, hui kaheleibe gu lungsui ze, ehi luansang lege anui dage bam, bam lei. Kacheube ze, mi haimena sing da. Anui kekat mi lu gaibe gene, kekat du tew chi gaibe. Kekat du teleu kau mibe, kau de lei. Kekat mi hui ta, tewbe ze. Kekat du, mi kangpui, mi kangpeu du ze. Tew chi gaibe, leu mi gaibe, kangpuipeu, ta hereube, kekat hereu chi gaibe ta de lei. Mai anui, a kangpui pi, a kangpui pi hui lei gene, Jisu Khrista pi hui lei, kacheube, haimena lu ga de lei. Anui, kekat pi hui ze bam lau, ze ra ze. Jesu ba sa lau, ai kat tew de lei. Mai, pe gu theory runne mak ze practical tat keu ze, pa aigum ze tew aibe mi hang tau lei. Misui tew ze misui sia lei. Anui ram du Jisu Khrista ne pe gu keni pi gu ye. Anui rasam ge katau. Katau ai lu ze, bam lu ge, namai tat keu sing ai lu ge. O, leader tewbe ge, aigum ze tew ra ding de, ze, mi hang tau lei. Ai tew ze bambe ta, tew ai lu ge. Mathai kera ung gu, rum, kesang ge. Kat gene, pui changbe, kedeirei ge, helu ge bela se lei de lei. Masai, se, me i de lei, se pau chang, rai ze me, ya, ang ge, lu dau ka si be. I, pau ka tew ze, ai gu ning tau ze be, lu dau lei. Misui sang, ai gu me ta. Mpung wang ai ze, pa tew ze be, leine. Anui gu ZBC ge kebamme, sam lei, da lei ze pei. Ra ka hing me sang lu, makai ne mai wang ze, ai pau gu. Pa tew keu di be, makai ne pau gu, program teri di leine rei ge pei, ra ka hing me sang lu. Pe gu society ge, se keu ze, leader leine ta tew su la runne, se ze. Ai, na ta lu tau ze. Pei ne mai ta tew gene. Pe si hai, hai si ke de sang lau se ze. Lung lei zu ze na ka ko. Sui ge gum ta tewbe gai ting ge, Jisu ne pa keniam pi ni gum ze, anui namai ke kat pi gui ra mabe ze, zebe. A dui kuak tiang mai blo ge, a ka runne a lung se ge, i heleu tew de. A sui lei, i sang lei, hang ta tang gua be, ze, i heleu tew de. Ze blo ge, pelum mak blo ge du mi ni di ta ze, pa ne a pi pi ai. Ne pe ti gu mi di pe di de, mi sui sang ai sia pe kam. Tew chang. Chuna, Jisu ne tew ya di ta ze chuna ni keu ze ne. O, ai ministry ze, chai dang ta ze dang na ma ne ze i a dage, tau le. O, zi ne. Ministry ge, i ra ne chu ko, i ye pe ba, ke la, chu ko la ne. I ne gu ma chang ze. A gu testimony mai ne, ministry ge. Kang gu ta, chai dang ta le chu i. A ra ma di la ta, i tew ze, i gu le chu testimony. Ui, ge, camera na. Mai, masuk kene. Malei ne, mita ge te dau, ka si ram ne, ka dau ma. Siro ne mak ge ne kau. Ta tew ang kedai pe ro, du tew kang suk pe, ka si pe za ne. Kang pe pi pe ge, ka si pe ze, ma dau du, mi kring ting ge, te kan rei de lei, kan ne du mai masuk kene. Ai, ta tew ra, mi bang ai, du, ka du. Za, ne mi kina ne, ne wang le, ba. Ai, kina ba sam lei. Ai, ze, ka du, ka du, ka du, ka kai du, ze, ka du, ba, mi, ka du, ba, mi, du. Ze, sam sam sa, mi chui du, ba. Ai, bam de ge, anai, i, kui, go, sang de lei, ze. I, ma, ni, ma, mi, sang, ze. Kane du anai ta ge kesang gum, a pau gum lu. Kane du kelum keu ai dege mi tat be, mi ta ge misui sia be, mâ ning mak ge chang be. A gum tau te, mai gene tat tau rai mak ge. Aine tau te gu ro gu du tew pa te be. Aine mi mâ kaning gu, ning chang mak be, ning chang be lei ning ka si be, ta be, gu zi gene. Aine mai gene, ai gum gu tau te be gene mi ze, mi te ge, mi kang gu kang gu be. Ngua kachi ge ngua, la ge ngua, lei kachi saki be ge sa pa. Zenda ge guang de lei. Aigumbe, Khrista ne, pa kene du, zang kuai ze ba ma ku, ta ze namai anui kane kat tung gua ra hang lau be. Zaine, medau ge du ge minai tew ze bambe pesu du lei ze, ngua ze mene chu pe pi lei ze, hui tau mak lei, dei tau mak lei, lei gene lei du mai pe pi lei ze, hui le tau de lei. Zaine pa ne lei ze, asu du hui, a pi hui ai de lei, zaine nguai de lei. A run mak ka kelum zin ai lei, perau tuai pa ne kelum ai bau ge, yane pa hangge, a lung wangsang ze kelum hangge, kelum dai ngam lak ka lei. Nen mai pa ne tew ai ze bambe, pa, a ra hangge, ziemmena du nguai ze bam ze pa ne, mai Jisu Khrista du nguai de lei, kaseu de, i a zene a si a lung di lei. Zaine, aigum gu tâtew ze bam ze, pa ne mai mi lung ge di taube lamui de lei. Aigum gu ta ze herakiangna gu du tew ze bam du i rei nei, kaseube ze mi dage du tau lei. Ane kilung kangge penau penau peu kak lei ze, kane kat ta ge kanggiam tau tew lei na, aigum gu tau tew hangge i lei, kaseube ge dage di tau gai ze kane. Revival peri ga president ze pau ramme tau lei. Zena kane zena pi tew lu buibe ge, a rasam ke di kau mei suk sa ta. Na mi peting kak ka ga lu, a lu speaker ne rang lu, ta tai di ke kau tak pe di sa. Helu namai gu training na gu tak ze practice tew dai ge misuma ling kau lu plan. Lama a dage ni kau seu da. Jisu Khrista guang lei gu guang lei lu. Hera lei gu hera lei lu. Pa keneme zai, i gu za. Nangnui tew ra lei, acheu ze lia lau lei, ning ai lei. Zai, i ne a dage sak ai lei. Ziemmena hangkatne zena hangkat pi huibe zeu ze heguangme pi kebangme hui kau lei ze a hang sak ai. Kedime ne kedime. Lu su kesa kebang ria lei ze pa tew ria lei da, anui du aize practice tew zai ne, hera ze rang lau lei. Be ze mi lungge ning tau lei, aize anui tew run lei. Aipau thuibe luage mi lungge pi tew ze pela ze lau lei. Hera sam kie lei. Mai Jisu Khrista ne anui pa keneme pi hui ze, tâtew ze bamme gum ze, nangnui lei ze, nangnui hiage kebamme, nangnui gu melime pi hui ze, training tew ze bam lau kaseube gum ze. I president hangkat sang, zaine pastor, society leine ge president hangkat sang lu, zaine pastor hangkat sang lu ze bam ze. Anui ya pei ge kampaube kau de lei, seu ze, anui a seikeu ra hangge ning mak ze bam de lei. Lesu, Jisu Khrista ne tewbe gum ze, dilangpeu ne, pa kedime pi hui gum ze, anui pei sang ze bamme lei ze, anui gu meli kangge, baukeu ai ze, kaseibi tewkeu ze bam ra lau de lei, heu kaseube mi lungsui ge lu taube ziegene kedei ka. Ga ma dei kau kau lu mak lau se ga, ga si de kau lei. Ram su ong gua ta na i si mak lei. Na du, ram ti wa ga di tau ai, kam tu hui ai ga. I da ga ma ka si, da si sai zo bam, da, a ko su sai ni ko de. Ni ki ga, ni nau ke ni ne, ni hui, hui ni. Ni ba du te kai ma du ni. Du, ni da ga te ma, be ga ni gu experience ga ta ma, na ga pastor ni to da ga. Ni na, te wai ni du ya na, a ka sa lo, se da. Ngua de te da, du gu ni na. Chi le ka ga si se da ba ba se da ni na.